Kei online thawngṭha ka chimmi nan ngeih tawn cu nan thei ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Pathian fa a sinak le keimah in dah ti lo cun vancung ah Papa sin an kai kho lai lo tiah kan cawnpiak i khamnak thawngṭha chim ve lo. Lamkaltu nih thawng, khamnak thawngṭha an chim i anih nih hin vancung pennak Pathian pennak a kan cawnpiak. Le ka kha kei zong biatak tein aupitu ka si le. Le zeizong vialte hi atu ah innchungkhur khar in ai thok ti ka aupi zungzal. A rin ṭhami innchungkhur khar a dam lomi kan tam tuk. Biakinn chungah ni ko nain innchung ah ṭapmi an tam tuk. American ram ah nu le va it ṭi lomi an tam tuk. Nu le pa hrin ṭhan ko nain fasual neimi an tam tuk. Thinlung a zawmi, thlarau zawmi an tam tuk. Zeiruang ah dah si tutan ah biatak tein kan cawng ṭi hna lai. Nannih zong thla rak cam ve law rak ka campiak ve u. Chungkhar kan dam lo ahcun Khrihfabu zong a dam kho lo. Miphun zong a dam lai lo. Khakha pa kong zong kan cawng lai, nu kong zong kan cawng lai i fale kong zong kha caan rem le kan cawng te lai. Tuzan ah kan i tuar hi ding mi tu cu zeidah si lai ti si ahcun Laimi hi Pathian nih a kan zaangfah i a hrin zong kan hrin ṭhan bak. Thawngṭha biachim zong kan thiam bak. Mah nun ah um mi he mah nun ah um lomi he cawnnak lei zong kan pa le Bawipa nih a zaangfah hna. Kan i lawm tuk. Ahodah kan sawm lai tiah khuakhan lairel zong kan thiam. Ahodah phungchim a thiam, ahodah Bawipa nih a hman ti zong kha a hmuh le a ngeihzia zohzia kan thiam. Sihmanhsehlaw kan chambau cemmi cu kanmah nih tuah a haumi tuah kong ah kan chambau tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtah cu nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna bantukin nan i ngaithiam lai a kan ti caah kan i ngaithiam lo. Ruangah nu le va kan i ṭhen, pa le fa kan i daw lo. Khualtlawng tukmi ka si. Vawleicung ram vialte Laimi umnak ka tlawng cuahmah. Pa, pa le le fanu le hrimhrim hi fanu le nih ka pa cu zeitik hmanh ka ngaithiam kho lai lo a ka timi an tam tuk. Cucu ka va kal tikah Bawipa nih a kan zaangfah an mitthli ka pa ka ngaihthiam cang ee a ka timi an tampi. I toidor u law Bawipa nih kai toidor e ti le kan i toidor bak lo. Pathian duhnak tuah u law Pathian duhnak duh lomi tuah hlah u ti Bawipa nih a kan cawnpiak. Pathian duh lomi kan tuah. Dinnak tiva bantukin luanter u law ti le kan luanter lo. Ka nawl ngai law ti kan ngai lo. Hrin ṭhanmi pawl hi Pathian duhning in Pathian a biami si loin kanmah duh paoh in Pathian kan biak. Lam zong kan za ngaingai cang, lam ding a simi lam ka si ve. Pathian aw thei zong ka, ka, ka thei tuk ve kei zong hi. Ka thlacamnak in zong mi zawn dam ve. Cu ahcun ngaihthiam nun hna ka rak nei lo hlan lio ah hin. Toidor nun hna ka rak nei lo, nupi le fale ṭhithruai man ka rak thiam lo. Nannih zong hi nannih Khrihfabu cu innka kaupi ongmi nan si, revival crusade nan tuah lengmang i nan piangthar nan lam hallelujah nan ti peng a ṭha maw ṭha, ngaihthiam nun nan nei maw, nan i toidor maw, Bawipa nawl nan ngai maw, dinnak tiva bantuk nan luanter maw, na nupi cu nangmah nai daw bantuk in daw na daw maw, na va upat na upat maw? Cucu tutan ah tampi cawn kan duh le kan caan ah kan zo lai maw, cawn zo lo. Pathian dawtmi Khrihfabu nih bupi caah voihnih kheng te nan ka sawm cang nain Bawipa remruat kan thei lo, kei cu a busy tukmi ka si caah khan kai manh kho bal lo. Main ministry nih zeiti kum dah si ka kum a sam a si kha ni hnih te maw si ka rak ra. Tutan hi sapa na rak ka sawm ka cun ni khat te ni hnih te ti nain bupi zong i hrawm ve ko hna seh ti ca bupi ca tla lai i vancung pennak kan pem hlan lo hi cu chungkhar zong kan dam lai lo, pumpak zong kan dam lai lo, Khrihfabu zong kan dam lai lo. Miphun dam khi cu a la chinchin. Laitlang ka tlunnak ah pastor pa pakhat nih a ka timi cu kan nih Khrihfabu cu ti Hallelujah le hlim le lam le Pathian aw theihnak le revival hi cu degree kan la viar cang ti. Toidor bantuk mi ngaihthiam bantuk vale upat nupi dawt fale nih zohchun awk tlak tein zumtu pawl mi piangthar vialte na fa nih an zo tikah na nun cawn ding um maw, ṭha tein zo. Nai toidormi a hmu kho lai maw, ngaihthiam nun na neimi hmu kho lai maw, na va na upatmi hmu kho lai maw, nupi na nupi dawt hmu lai maw, na khupbil na rawlul hmu lai maw, Bawipa nawl na ngeihmi a hmu kho lai maw? Pianthar lawng a za maw? No, pianthar vancung kainak thluachuah hmuhnak zong si lo. Kan piangthar ko nain hi chungkhar kan rawk dih cang hi American ram ah hi. Pastor fa man dawh biakinn phak duh lomi tam tuk cang hi. Khua tlawng tukmi ka si na thei ko lo maw? Mi piangthar chungkhar kan rawk dih zei ruangah Pathian duhnak tuah lo kan mah duhnak kan tuah zungzal. Le tuzan hi atu hi pasarih le cheu sele siapa pariat le cheu na ti ma kha? Okay. Siseh kan nih pawl phungchim a sau ngai tawn na zi pakhat le cheu 20 cu kan chim zungzal. Asinain nawl ngaimi ka si caah a si khawh chung kai zuam lai ka tlikpi lai. Kei cu ka holh rak ngai ko le ti. Biatak tein rak ngai. Tutan Revival Crusade Khrihfabu nih hotel nan kan hlan piak motor da si eh ka ti lai vanlawng ticket nan kan cawk piak. A lak siang ah lo a chim kai biatak lai, a chim kai biatak lai. A ngaih zong biatak ve. Tutan i thluachuah ka co lo ahcun a si kho bak lo timi hi biatak tein rak ruat ve. Revival Crusade tuah tuah lio lawng e nuam ngai ti kaltak nu mah ning si peng. Ah. Nan si ko lo maw? Zei ruang le ka chim? Laimi ka si Khrihfabu rel cawk lo kal ka thei tuk kai ba tuk cang Laimi kong kha. Zei ruang dah si? Kanmah nih tuah haumi tuah lo in free in thluachuah hmuh kan duh. A ngah lo. Aho me Bible carel ṭha ti ko i Bible carel huam lo thla thluachuah comi um bal. Aho me rawl ṭha ti nan rawl lo pin thluachuah comi um bal. Aho me ngaihthiam nun a ṭha ti ngaihthiam nun nei lo ah zero min a co ko la cu. Kha bantuk a si caah Bawipa Jesuh bak nih zeidah kan cawnpiak. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh tiah kan duh bik a kan duh timi kha biapi deuh in ruat law ti. Thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai tiah kan Bawipa Jesuh bantuk vancung an um lo, vawlei an um lo. Kan siangpahrang kan uktu si amah nih message chia ta Mathai ngan paruk 33 thum ah tuchan zumtu nih Pathian lungtlinter zuam lo kanmah lungtlinter Pathian lawmhter zuam lo kanmah lawmhter cucu kan i zuam. Pathian pennak kawl law van le vawlei a ser zeizong vialte a ser dih tuah khawh lomi nei lo amah lungtlinter hi i zuam law duhnak ka tuah law thil dang vialte hal hau loin ka fale van pian tharter hna inn ṭha lo ṭha kan herh a thei tuk hal len a hau lo. Na va thlen na nupi thlen innchung kawlkal lei thluachuah van thluachuah ka chim tawnmi cu ka aupi lengmang mi thawngṭha na pemi nai nunpi tikah cun thluachuah an dawi te lai ee ka ti. Na fale a caan man te nan kuan hong ṭhang lai an hrin ṭhan dih lai. Tangka motor na hermi a thei dih thei lomi nei lo. Pathian ca si kho dih sihmanhsehlaw tuchan zumtu nih hin Pathian lungtlinter kan i zuam lo kanmah lungtlinter Pathian lawmhter kan i zuam lo kanmah lawmhter Pathian pennak kan kawl lo kanmah duhnak kawl nu le va karlak zong Khrihfabu zongah cu ruangah vawlei kan ca har tuk hringhran. American ah um ko nain mitthli thinlung a bami a straight mi an tam tuk. Zeiruangah straight luklak nih tei dingmi zumtu kan si lo. Zeiruang dah si Pathian duhnak kan kawl lo caah si cu. Kanmah pawl santlai lo te zeiruang mei tin Bawipa na kan tuah hnga? Pathian lungtlinter, Pathian lawmhter, amah duhnak kawl peng, kan innchungkhar khar ah kanmah bawi biapi lo, amah bawi, kanmah lungtlin biapi lo, amah lungtlin. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu ti thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo ti. Kolosai ngan pathum emi 25. Pastor na si zongah evangelist na si zong mi piangthar a lam a kuimi si zongah nan hrin ṭhan dih cang thi lo vancung nan kai lai. Vancung kai lawng ah za lo nun chung hrim ah hin hrin ṭhan nu Pathian sualnak tuah cu hell tlaknak si loin nun chungah zut ṭhan. Sualnak fak deuh cu na fale chan tiang in na zun lai. Nangmah chan lawng na zun lai lo. A cheu pa le bang cu nan i sual kan i sual le kan hrin ṭhannak kum hnih thum tlawmpal ah kan fale kanmah tian hong sen hong sual ve le ka fa sual te na lungrawk. Zia na lungrawk na tuhmi cu a keu lai ta. Zil tu lo kawm a keu lai lo. Thil ṭhalo kan tuahmi vialte hi Pathian biaceihnak le chimhhrinnak um ṭhan hlah sehlaw zeitluk sualnak tuah zong a poi ṭung lo. Thil ṭha kan tuahmi vialte hi thluachuah hmu ṭhan um hlah sehlaw ho huam lai. Thil ṭha kan tuahmi nih Pathian a lawmhter, a tuahtu kan i lawm, tuah hnawhchanmi an i lawm ve. Thil ṭhalo kan tuahmi nih Bawipa ngaihchiatter, ni na tuah hnawhchan an thinhang, hika hin ni thong na tla cang. Na hrin ṭhan maw ṭhan? Hallelujah na ti maw ti ka ti peng ve. Kha thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo tiah Kolose ngan pathum a hme 25. Khrihfabu hmanh ah hin aw mi piangthar ko hi ho mi piangthar Pathian aw thei ki si ve hi. Khrihfabu damtertu si lo buaitertu kan tam tuk hi. Meeting ah vuak ngammi kan tam tuk hi. Na fa an lo ril lam ma lam he te. Cucaah ka fapa ka bia cu i chinchin hna law ka nunning hi zohchun tuah. Khoika ah phungthluk bia ngan 23 a hme 26 ah. Ahodah ka fa ka ngaihthiam nun hi cawn ve tuah na ti kho lai maw? Na nu ka dawt ning hi cawn ve tuah na ti kho lai maw? Na, na pa ka upat ning hi ka rawlul hi ka thlacam hi ka ngaihthiam nun ka pekchan nun hi na ti kho lai maw? Lungput ṭhalomi nu le pa na fa lungput ṭhatnak ding lam um lo. Nu le pa bia ṭhalo chim mangmi na fa cu a chim ve la te. Nu le pa mi huat mangmi mi piangthar na fa cu mi huat cu nei la me te ril mal in. Thlacam huam lomi mi piangthar na fa cu an lo la me te. Va le upat thiam lo tukmi nupi na si ahcun na fanu nih an lawh la te. Nupi dawt thiam lo tukmi pa na si ahcun nupi na hrocer na fapa cu nangmah likthlek si ko la te. Na tuah man cu na hmuh ko lai. Kan Pathian nih ahohmanh duhdan hna lo kan ti kha. Nang evangelist ai sai lo. Pennak kong, pennak kong, khamnak kong si lai lo. Cu ruangah ka fapa ka bia cu chinchiah hna lo ka nunning zohchun tuah. Minung kan perfect kho lai lo. Zakhat ah 80 90 95 10 ri nga tal kan si hau. Chalo maw? Cu ruangah ka fapa ka bia cu chinchiah hna. Na thin tawi hi an law ahcun na cei lai. Na biar nin man hi an cawn ah na cei lai, na thlacam huam lo hi. Na chungkhar pumnak tuah huam lo hi. Na dinfel lo hi. Na lungput ṭhat lo hi. An cawn ahcun na cei lai. Na khai ni hmawm man ni na biar din man hi. Na nupi chung dawt thiam lo hi, na vale chung dawt thiam lo hi. A vai vuan la lo. Na piangthar maw thar e? Ka chim tawnmi cu piangthar mi thin tawi, piangthar mi huat nei, piangthar mi ṭhalo mi thi. Zeiti men chungkhar kan dam khawh lai? Chunglei nun sersiam lungput remh timi kha online tampi ka chim in chiah ko kha. Cu ruangah cun kan fale nih hin kan nun can ziaza hi thlalang bantukin bi awk ṭha nun hau cu. Ka pa nun kai cawn lai, ka nu nun kai cawn lai. Aman a thiam cian kan chuak lo. Thiam cian kan chuak lo, cawn cio, kawl cio hau cu. Kan van hrin ṭhan bak hin daw ngaihthiam nun na nei hlei la lo, toidor nun na nei hlei la lo. Va le pa na thiam hlei la, nupi dawt na thiam hlei la lo, meeting to thiam hlei la, cawn cuahmah, cawn cuahmah. Hrin ṭhanmi nun cawng lomi cu nun a ṭhang kho lo. Siangkai lomi cu catang kan nei lo, an nei lo. Kha bantuk khan kan van hrin ṭhan bakin thluak hman ning tiang cawn hau cu. Nupi le chawnhbiak ning tiang, va le upat ning tiang in. Fale mai ṭhut din ning tiang cawn a hau Pathian fale hna. Cucaah ka tuah piak hna seh ti na duhmi kha mi va tuah piak hna ti. Luke a ngan paruk relnak 31 ah ka nupi nih ka upat bak seh ti na duh ko lo maw? Duh. Nupi le upat bak mi na si hau cu. Ka va nih ka daw bak seh ti na duh maw? Va le daw bak mi na si hau cu. Ka va nih ka nawl ngai seh ti na duh maw? Va nawl ngai bak na si hau cu. Ka fale ṭha hna seh ti na duh maw? Nangmah na ṭhat hmasat hau kan cawn lai. Niruk ni ah nan tam deuh te lai. Niruk ni ah felfai tein tampi kan cawk lai. Keimah hi chungkhar kong aupi zungzal mi ka si. Kei Bawipa na ka zaangfah mi cu ka tuah taktak mi lawng te ka chim. Mi chim mi ti bantuk ka tuah lo. Ka nupi cungah ka tuah mi, ka fa cung ka tuah mi mu keimah nun ah um bak mi ka chim lengmang. Cu ruangah Jesuh nih Luke a ngan paruk relnak 31 ah ka tuah piak hna seh ti na duh mi kha mi va tuah piak hna. Ka nupi nih mithmai ṭha tein chawn lengmang mi upat mi si seh ti na duh. Nupi le mithmai ṭha tein chawn lengmang mi na si lai. Awnem tein ka chawn seh ti na duh. Nupi le awnem te chawn mi. Ka nupi ngaihthiam nun nei seh ti na duh. Nangmah na nei hmasat hau. Ka fale hi thlacam nun nei na seh ti na duh. Nangmah na nei hmasat hau cu. Jesuh nih zeiti? Na mit chung ummi kha thingtan ka ruat ṭung lo zeicahdah na unau mit hnawm coih na duh ti cu. Nangmah ngaihthiam nun na nei lo, na fale ngaihthiam nun nei na si ti na duh maw? Ah! Nangmah thlacam na huam na lo ka fale thlacam nun cawnpiak na duh maw? Fim lo ngai ti si tuak hmanh. Nangmah toidor nun na nei lo na fale toidor hna si ti na duh maw? Ai ai ai. Fa pahnih kan nei. Pakhat nih nu le pa duhnak a tuah peng. Pakhat nih a tuah lo. Ho cungah dah kan i lawm? Nu le pa duhning a tuah pengmi. Na nupi nih na duhning tein an nun piak nai lawm. Na va nih na duh na nawl ngai peng nai lawm. Kha bantuk khan Pathian nih hin amah duhnak a tuah pengmi cungah Bawipa i lawm ve cu. Tu chan piangthar pawl cu nemmam nemmam. Jesuh nih mah nun ah um lomi chimmi pawl cu midepde ti hna cu. Capo ah chim ko sila fa hna nei rih lomi nih fale cutin katin na cawnpiak hna la ti ralṭha tuk in chim ding si lo aw. Zero ah na thei ko lo maw? Nupi hna nei rih lomi nih na nupi cutin katin na cawnpiak la ti a chimmi tam ngai hi aw. Khakha practical cia lomi si cu. Mi nupi mi fa cawnpiak ol tuk. Mah nupi cawnpiak har ning na thei ko lo maw? Kei ka fale zong keimah na ngan ngan an sin ka chuakmi si cang cu. Mi fa cawnpiak ol tuk mah fa cawnpiak fawi lo. Fa nan nei ti le nan thei ti lak timi si. Atu nan mah Indiana zong ah sazapa pakhat cu kan Khrihfabu i fale a ṭapmi pawl hi ka thinhang ti cu. An nu le an pa zong hi ka thinhang ti hna cu. Kai chir cemmi ai telmi cu atu nupi ka van nei fa ka van nei ve i kan Khrihfabu ka fale hi a ṭah bek cem an si ti cu tuak manh. Kai chim sual bak ti ko cu tuak manh. Cu ruangah cun bia hi ralṭha tuk in chim ding si lo ee ka ti tawn cu. Kan van hrin ṭhan hrin ṭhan rih lo man ah ceilak ceilak de ni ti pawl mu. Zian hrin ṭhan hlan kan ai phil la dara. Zu tamana si zu ding mi na fak tuk i sik. Zian na zu din lio kha na phil maw tinak ding um ve cu. Thil khi kau pin ro hau kha ka van ka tak rih si. Ka tuah piak hna seh ti na duhmi paoh kha mi va tuah piak hna tutan cu innchung ko ka kan focus lai ca mu ka fale hi dingfel dih hna seh ti na duh ahcun nangmah kha dingfel bak min si hau cu. Tampi kan cawn te lai. Kha niruk ni ah Pathian bia kan cawng hna lai i Ah, Laimi kan si caah khan hmuh ning zong ai lo cio lai lo le. Bible ah kan hmuhmi cu pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi a rian kha tlamtling tein tuah seh law nu zong nih a va cungah a tuah ve seh. An lungdi khi i rep cio cio hna seh ti. Korin kuat khat a ngan pasarih me pathum ah nu le va sek tuahnak kong zong ah hin Laimi cu ṭha tein special in cawnpiaktu kan hau cu. Tu zan ah cun ka chim lai lo, niruk ni kan chim lai. Laipa nupi le he ih kan thiam lo tuk caah nupi le zaangfakmi an tam tuk keimah nih ka theih. Tahchunhnak ah nu nih pasal pa nih nupi cungah na diarem bantuk te khin nu zong khi diriam tein um ve ding an si. Mah kha kong thiam lo i nupi le zaangfak min tam. Kha hrimhrim ka ṭha tein special in cawnpiak dih kan hau cu. Theih ve hngalh dih. Laimi hi cu ningzah ding kan ningzak lo. Za lo ding kan ningzak cu. A cu bak hna pulpit cung i chim cu nan van ti hoi la cu. Lungrawk chin hi dawh kan tam tuk cu. Cawn lo ahcun hi na thiam la lo ca zong na rel fawn lo kha. Zero dah ka chim. Chungkhar a buaimi tam tuk a remhtu si keimah hi. Kan i ṭhen cang lai ti chung ṭha te van cawnpiak zero dah zeidah an problem taktak van zoh khi bantuk a rak tam tuk mi cu aw. Kan i umnak kum sarih kum riat hi cang nu le pa sinak tuah hi ka ca sullam a nei bal lo eh an tam khon nga thei ma. Kha bantuk in chungkhar zeitik zeitik hmanh a nuam bal lo. Kha zong kha Saturday kan cawn lai. Upa lungfim cucun va nei ding nupi nei ding rak ṭhat in rak ngai u. Tampi kan cawn lai niruk ni hi tampi kan focus lai a zan zong si ti lai kha. An lungdi i remh cio hna seh ti cu. Na nupi cungah na ṭawan na chi maw? Ngaihthiam a hau na ngaithiam maw? Dawt a hau na daw maw? Rawl piak hau na ul piak maw? Zosun awk tlak nun piak na nun piak maw? Nupi ṭhi sawsawh ṭha te cawnpiak kho lo. Thin na thin na ning hro. Zeitin hme nupi le chung zong tangka kuat piak zong thei lo. Hi ruangah hme hi hi nupi le pa ai dui a zamtak mi pawl khi ti anmah santlai lo le an nu le pa tuahsermi zunmi zong um ve lai. Pa thiam lo tuk tikah saupi lo tik an lungdong cu. Nu lawnglawng i sual phawt awk an ṭha lo. An tam tuk keimah nih ka theih. Zero ah khual ka tlawng tuk. Keimah he home crusade peng ca sau tu ka kal i home inn chung in life an thlai cu nu miphun ah Khrihfabu lut mi si cu. Kharong ka thei tuk cang. Korin kuat khat a ngan pasarih me pathum ah ka ti kha. Le ka zawn ah hin hling na tuah cun hling a keu te lai. Apple na tuah cun apple na ei te lai. Galatia ngan paruk relnak pasarih ah nanmah le nanmah hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu a hleng kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Chungkhar pumhnak tuah huam lo hi tu lengmang law an keu te lai. Lungput ṭhat lo hi tu lengmang law thlacam huam lo hi tu lengmang law an keu te lai. Mi kong ṭhalo chim lengmang hi mi lungfater hi tuah lengmang law nupi le cungah kutchuan in thlacam le an ca rawl ul piak le zeitluk thinhan zongah ka nupi nih a hmu ahcun a ngaihchiat sual lai, ka fale in ka hmuh cun ngaihchiat sual lai, temtuarnak he innchungkhar ah thlaici tu lengmang an keu ve te lai. Fale ca rawl ul mitthli tlak in nun zia rem dih. Ka fa nih ka nun hi cawn bak seh, ka ṭhutdir ka biachim zong cawn bak seh, ka nupi nih cawn bak seh. Na tuh lengmang tik an keu ve te lai. Mi nih a tuhmi cu a zun lai ti. Innpa chakthlang tuhmi na zun lai lo. Nangmah tuhmi na zun lai. Nupi na nei ko na nain mi nupi va tawng tham hmanh kha bantuk kha luat khawh si lo. America na kan khat cang hi tu kan lo cang lai. Van in van an daw cuahmah ko nain mipa duhtak hmanh chiatsernak cu nai ṭhen lai lo. Na fale caah mitthli tla thihnak si. Nu le pa nih hin duhning paoh kan i um kan i um le ti hmailei kum kua kum hra kum hlei nga kan fale kong kan ruat ti lo kha. Na fa a fa chan ruat lo kha. Hi hmu khomi lawng zoh hlah. Hi hnu kum nga kum hra kum hlei nga na zoh lai cu. Atu ah zoh hmanh. Ka ngaihchiat tukmi cu khual ka tlawnnak ah Sazapa kan pastor pa hi cu mu a phungchim a ṭha tuk i kan duh tuk kan upat tuk. Asinain mu a fale biakinn a phakpi kho hna lo ee. Zeitluk thawngṭha a chim zongah kan caah a nung kho ti lo. A chung chuak fa bak biakinn a phakpi kho hna lo tikah pastor pi nih biakinn phak kho lo tikah zeitluk a phungchim a ṭhat zongah kan a member nih kan ei kho lo ee an ti cang cu. Indiana kong hi a lang in nanmah nakin kan thei deuh cu. Nan nih cu kaa chungmi nan si aw. A lang cu kan in thei ngai na nan kan thei ve la cu kha bantuk kha. Hi pawl kong hi chim ding a tam taktak kan cawn lai. Kha zoh hmanh. Asinain a pa sualnak ruangah an fale an fale le an tule kha ti chan thum chan li tiang dantat a tlolh lomi si ti. Exodus 34 renak pasarih ah pa le sualnak ruang bak ah hin an fale kha chan khat chan nih chan thum chan li tiang in dantat a tlolh lomi Pathian si ti. Kha bantuk Bible kha tuzan ah ka rel lai lo a tam tuk. Kei zong ka zunmi tam tuk. Ka pa tuhmi ka zun cawk lo ka thi dengmang. Keimah lawng ting kom ka fale rawk dih eh ka ka nau len rawk dih. Ka pa nih hling a tu i hling kan zun. Kan hnulei khan ka chim pah cang rua ka ti. Curuangah tuchun ni ah na duh paoh in na um nan ti na hrinmi fa nih zun lai. Thil ṭha rel cawk lo na tuah a vaivuan kho lo na fale an keu lai. Tuak hmanh lungchung hna i zertiannak lungput ṭhat lo a nei tiu mi pa na si ahcun na fa cu mi van chia bak. Khrihfabu chung ah mi huat nei pengmi pa nih cun na fa cu mi huat cu nei la me te mi thluachuah mu si ti na duh le hmu la lo nangmah an lo ti la. Nannih nih nannih hmai ah nunnak le thihnak ka chiah. Asala eh Deuteronomy ngan 30 relnak 19. Nannih hmai ah nunnak le thihnak thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah kha a hngaltu ah nihin ah van le vawlei ka kawh hna. Cucaah nunnak kha i thim tuah u. Nanmah le nan tefa hna tiang nan nunnak hnga ti. Hmailei na fa i a fa le a fa le chenpi tiang khi thluachuah phurtu ding nu le pa kan si hau cu. Rum i tim tuk duh hlah, America ah rum hau lo. Kei cu ka ti ko. Atu nan sining kan sining rum si cang cu. A kalpi zia a phurh zia thiammi caah cun. Tangka duhnak hi sualnak phunkip a chuahnak hram, Satan hriamnam ṭhabik mi cu tangka. Khakha online ka chimi tampi an chiah ko kha. Kha cu van chia ta ko si. Nan hmai ah hin mi ngaihthiam ding ka chiah, i sik ding ka chiah, Bible carel ding ka chiah, Facebook zoh ding ka chiah. Toidor ding ka chiah, puarhan ding ka chiah, i thim u. Ka nawl man nan ngai lai nan mah nawl. Nan te chin fa par tiang i thluachuah nan hmuh nak hnga. Nunnak hi thim tuah u, van le vawlei ka ko e ti. Chungkhar pumnak tuah cu kan kan i thim lai. Tuah lo i zungzal. Bia ṭhalo chim cu ma kan i thim lai. Bia ṭha lawng te chim. Rawl ul, hmur ul, phone ul, nun ul ka chim zungzal mi. Rawl lawng ul, hmur zam i zam nga lo te. Phone zoh peng nun ul lo duh paoh biachim. Chungkhar kan dam lai lo kan rawk dih lai. Nanmah kanmah chim lah David siangpahrang pi hmanh hi Pathian chiti thutu Israel mi siangpahrang minthang pa hi a kong kan zoh lai. Samuel pahnihnak ngan 11 a zate Samuel pahnihnak a ngan 12 zate David cu amah nupi dawhdawh an tampi Saul nupi man kha Saul thi hnu ah pek dih a si. A inn le lo tiang ro a co. Amah nupi dawh an tampi ko nain Uriah ralram ah kal kal ah a nupi Bathsheba kha ai dawh tuk caah a thineinak ai then i ai khol lio ah thlalawng a zoh ciammam aho fanu dah kha tluk ai dawh mi si a pa a nu ho dah si valau mi nupi ihpi American ah kan buai cemmi cu pa i duh nu i duh ah an rawhralnak chiatsernak zudinnak a sual deuh tuk mi cu nanmah Indian ah zong a khat he ramkip ah ka kal a tam tuk kan lo cang kum tling lomi nu nih pa ni lawipi kum tling lomi pa nih nungak ni lawipi an nu le pa nih ṭah buin kan chawnh cu a ruang nan thei maw thei hlah nan tuhmi nan zun Dinfelnak thlaici rak tuh lengmang law ti zein ti na phungchim kan ngeih hnu lawng in pei kan tuhmi kan zun kan thei cu. Rawl ul u Pathian nawl u nan zia ṭhin dih u. Nan fa sual neihmi Bawipa caah a thlen a fawi tuk. Nan thinlung tlang a sang tuk kha. Pathian nakin tangka nan duh deuh kha. Fak pin ka tuh lengmang. Ka cawnpiak ning te tuahmi nih an fale Bawipa nih thluachuah pek hna. A tuah huam lomi an rawk thluahmah ko. David siangpahrang cu kha bantukin ralram ah a Uriah zong Uriah ralram ummi kha van tlunter u inn ah van tlunter. Na nupi sinah din ko. David nih lih a tuah. Pathian nih te kham le si ko la. Uriah a nupi sinah a lut duh lo. Inn leng ah hawi sinah a ding ei sawsawh ni thum chung. David siangpahrang nih Uriah hi a inn chung a lut cang maw ti ralkap pawl nih a lut lo kan sinah an peng ko ti. Ka hleng kho ti lo ti theih. Ralram ah kalter ṭhan. Ralram i Job kha ca kuat. Satan ral a hratnak bik a rak kalter. Chim duhmi cu rak that hna seh. A va kal tikah ral hratnak cem an kal an rak thah. A thi cang ti thei bak a nupi lak. Pathian dantatnak cu mei al an al. Tuchun ni ah mi zei hme thluachuah cuam a hmu cuam ah e. Mi zei hme a piangthar ko nan chungkhar hel si lengmang e. Tuahsernak ṭhalomi cu nangmah man nih duh lai lo. Pathian cu chim la. Kan ram ah hin dinnak mangṭam a tlung ka ti. Mi ngaihthiamnak mangṭam a tlung. Toidornak mangṭam a tlung. Keimah ti lawng te Lucifer lungput lawng te khat cang hi kan lo cang lai hi. Evangelist man hi oh ei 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 mah umnak pastor ai rem lo mi tam tuk na thei ko lo ma? Evangelist ka si ve hi. Khrihfa pa sau taktak ṭuanmi Khrihfabu ai ṭem ṭawnmi zeidah kan dam khawh lonak CBMC Khrihfabu khi kum nga rawl keimah nih ka hruai ve hna cu. Kha cu van kal tak si chim duhmi si lo. David nih kha bantuk thil a tuah tikah a thli tein ka tuah homan in ka thei lo ti nemam na nupi thei lo thil na tuah khawh Pathian hmai na luat kho lo. Na va thei lo thil tuah na cei lai na zun lai zun lo nga lo. Tu chan zumtu nih kan i theih cemmi cu kan sualnak bang kan let rul lo tu let rul ril mal hmete kan pa van ramuk zei ci nifatin te ṭhatnak na tuah lengmang ṭhatnak an bawipa nih an lehrul lengmang ṭhatlonak na tuah lengmang ṭhatlonak an lehrul lengmang ti cu a chim ṭhanmi cu zeiti fa ka neih khawh lomi hi ka pa tuahsernak ka zunmi si. Nupi hna i duh hiti bantuk tuahsernak ṭhalo tukmi cu fa hna na chehnak si cu. Mipa pakhat cu nupi dawh te nei ko nain mei a nge nei lengmang. Eh, a fapa hi cawnpiak khawh si lo. Ka pa ka kong i thlak hlah. Kan no lio i na fale cung na tuahmi na philh maw ti ko. Na ka celh la lo ti. Fa van nei le tuak hmanh a fale pahnih an chuah ka bak an hna chit cu. Zei ruangah si ti hmanh an thei lo cu. Pathian mi hman pawl nih kan thei tuk. A nu zong ka chim. Nan pu tu a sernak si cu mai. Na cheh zong Bawipa nih tuah, na awn zong Bawipa nih tuah. Moses le Bawipa bia ni ruahnak kan thei ko lo ma. Fasual zong Bawipa nih tuah, faṭha zong Bawipa nih tuah, thluachuah zong Bawipa nih tuah. Rawhralnak zong Bawipa nih tuah ṭhiamṭhiam cu. David sinah Nathan a thlah cang 12nak ahcun. David siangpahrang sinah va kal ti. David nih timi eh ah Nathan nih timi cu David siangpahrang khua pakhat ah hin mirum pa mi still tampi a nei. Sifak pa cu tuu pakhat te a cawk i ti. A ṭang ai pom tawn, fanu bantuk a zohkhenh. Kheng bel nih hrawm ṭi, a fale an ṭhang ṭi. Fanu bantuk tein a cawm ken e. Mirum pa nih khual a van nei tikah a tuu tampi that loin misifak pa tu cu a thah piak. David thinhunnak cu al ciama mi Samuel pahnihnak ngan 12 a hme panganak ahcun mipa cungah David cu a thin cu al ciama mi Nathan sinah cun Bawipa nih a nun bangin mah thil a tuahtu hi thi awkah tlak mah hngal lo pa David hi thil a tuah caah le zaangfahnak ngeih lo caah zoh hmanh law na nungak nai duh ahcun mu na fapa in lawh te lai nungak nei ve te lai Bible kal ning bak si cu Na van an duhdawt cuahmah ko nain padang nai duh ahcun aw van chiat taktak. Bawipa lungtling te na nawl lo ahhin cun aw na zun lo ahcun mak lai. Rak zoh. Hi pawl kong thawngṭha chim pengmi ka si. Kan family in thlan Laitlang vialte cuantu Bible he a kal ti maw kal ti lo. Cu tikah hika hin tu pakhat cu pali na cham awk si ti Nathan nih zeiti David mipa cu nangmah hi na si. Saul nupi zong Bawipa nih nangmah an pek dih, inn lo zong pek. Nai za lo maw? Uriah cu na tuahmi vialte hi pakuanak ahcun zeicahdah ka mithmui ṭhat lonak tuah awkah Bawipa ka bia cu na zomtaih. Hit mi Uriah Hit mi Uriah cu vainam in na tuk i a nupi cu nupi ah naa lak i amah cu aa manmi vainam in na thah. Cun nangmah nih na ka zomhtaih i Hit mi Uriah nupi kha nupi ah naa lak caah vainam cu na inn ai ṭhen bal lai lo. Atu ah hin mu Pathian rian ṭuan khuaawng tong lomi an tam tuk hi kan miphun lakah. Pathian rian ṭuan zongah fel taktak i ṭuan lawlaw thluachuah munak bak su. Daithlang pathlok ai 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 fasual na nei ti lai rak ralring. Ka chim peng. Khrihfa pa ṭuan zongah hin nunnak pek i ṭuan mi duh lo mi zong tuah dih rawl ul. Hi keimah hi bantuk si cang. Kan Khrihfabu khin khi khi mifim khat khi sau tuk ka ṭuan ve cu. Kha van chia rih si. Cucaah ka zawn ah hin mu na ka zom te Uriah nupi kha nupi na ca vainam hin ai ṭhen lai lo e. Hi bangin Bawipa nih zohhmanh nangmah innchung lila ah ṭhatlonak cu nangmah cungah ka tlunter lai i na mit ka hrimhrim ah na nupi hna cu ka lak hna lai i na innpa ka pek hna lai i hi ni ka hmuh ngan ah na nupi le hna cu ihpi hna lai. Eh David cu nupi tampi nei ko a fanu Tamar ai dawh tukmi mitfalai bantuk ai zohmi te kha nu dang fa Amnon nih ka dam lo e ka zaw e rawl rak ka chan rak ka bul tawl lo ti ka ṭa te ka va bul tawl lai ti a rak tlaih hrem i ihpi ciam tu na lo in David tuahnak a vaivuan kho lo na ral ṭha hlah kan miphun lakah hin kan rawk cuahmah cang fa pan he pa dawi mi an tam ko ni nanmah Indian ah man hung kur ka tuah mi a tam tuk cang ni nu le pa i ti lo mi patung no pa a tam kho ding na hmu lo ma fa le zeitin an um te lai nu le pa nih ṭha te umpi mi fa le man sual tuk si ko ṭhen tak mi fa le tampi lo mi fa le zoh hmanh nanmah Indian ah zoh hmanh a hlan deuh ngai mi ka rak hon lio ah khan nutung nu pakhat nih a kau le zan ah kan inn hi misual in kulh ti cu Innka bak a van king ti le kha ka van on cu bistol in ka calai tina ka tuah ti cu. Cu an phak ka si mirang holh thiam lo fa panga nei cu an pa nih Malaysia thi tak cu oh. Nan pa chuah na fale chuah hna ka thir tuk bun Malay holh hi ka kut ke ka pia le ka va kal le ka fanu te ka uti siang kai ka mi food stamp kan ei benefit health care kan ei kan pa nih Malaysia kan thi tak motor zong kan nei rih lo van chim ti chim inn chung ah va kal le a va kawl dih a hmu lo ti cu inn leng a hawi le an hnga ti a hei chawnh hna ti hi hna in chung zeihmanh an nei lo mi an si a kal lai tiah na fale fa ṭha tein rak cawnpiak hna kanmah pawl nu le pa cawnpiak lomi nu le pa nih ṭhentak mi kan si hitin misual kan si ko hi kan duh ruangah si lo ti keimah bantuk an sinak hnga lo ṭha tein rak cawnpiak hna amah min kan chim hna cun a ṭha lo mu misual pa man nih na fale ṭha tein rak cawnpiak hna Nanmah Indiana kong hi ka theih tak cu. Thilak i kaptu pha ko na si. Pastor pa fa si. Ka theih keimah nih. Na thei la lo. Lam hla ngai rami si. Zeiruang me cu bantuk singa kan miphun hi Pathian lung kan tong lo hi pian thalong za lo te thi vanram kai la ti nga lo te. Nun timi hi zei si Khrih si lo maw? Khrih sia cai dawh lo maw? Kan rawk dih cang lai hi. Ai rawk mi chungkur kar i Bawipa nawl ngai lo mi lawng te. Innleng camera nih tlaih dih hna cu. Nan fa thattu kanmah kan si. An hawi le sila van tiri u zan khat nan fa bak thi dih la. Ati tu kha mi Laimi si kha. Nan fa bantuk nan ruak nin cham. Voikhat van chim rih ti. A thir nan thir kan thik lo ma. Khuan na rat ka pa kha lam hla chim rami. Pastor pa. Ka thei dih an ka chim. Mi cawnpiak tu kan si ca. An ca rol mi kan si cu. Ti anun kho ning. America na hin Lai lei bani kan neih bal lo mi lung. Nan ma Indiana baka patung no nih a ka chim mi ti. American kan phak ka e ti. Toyota Corolla te kan nei fa pathum kan nei. Benefit te kan ei i kan la kha fang si le nga mu fang riat. Kan rak i nuam nu le va kan i daw tuk. Atu cu mu inn ṭha lo ṭha motor ṭha kan nei na. Kan fale thlacampi khawh an si ti lo. Upa pa mi sual bu ai lu sual le aw. Ka chuak lai ti a ke han ka ti. Laitlang ah dah kan tlun ti lo ahcun kan nih cu kan thi ko cang. Mi hmai kan ni nan in chuan kan nupa ṭah lawng kan rian e. Kei nih ka timi cu aw mission rian timi hi Laitlang an si ṭung lo Kawlram si ṭung lo. Bawipa, Bawipa Pathian nih vailam in a thok nan inn chung ko kar mission rian nan tlolh dih caah pei si cu. Fale ca rawl ul thlacam tuah lo i tangka lawng kawl hrut tlak i kawl rum zong nu phone ṭung lo. En tuah. Laitlang a te khan rak um sul hi bantuk lung le thei kan nei hnga lo ti. Tuk man. Hi bantuk hi kan tam tuk cang America na. Kha ca khan nu le pa hrim hi David siangpahrang cu Bawipa nih ka biakinn na sak lai ti. Na kut ah thisen ai ne ka duh lo a thiang lo. Cucaah na fapa Solomon nih lim te lai ti a ṭhu sawsawh lo zeithla tuah thingthluan ṭha vialte suingun a dam piak dih chim duhmi cu hmailei kan nunnak ah hin kan fale khawng tong hna seh ti na duh na thinlung put na rem dih hau kha rawlulnak thlacamnak in Pathian ca caan peknak in na lungput i Bawipa lawmter maw na biachimmi na ziaza nih na nupi le fale zohkhenh nih Bawipa lawmter maw nupi le fale an petu Pathian ai lawm maw na chungah ṭha tein rak tuak piangthar mi ṭhalo mi thintawi mi bon lo mi uah za ṭhalo mi huat nei pa nu na si na fa an lawh la te thlacam huam lo mi na si ahcun kha ka le kan van kal ṭhan lai Amnon nih Tamar a tlaihhrem tikah Tamar ṭapa Absalom Israel tlangval pachuak thiam pathawng a saman thlaruk thasi va khat ai mit mi pa nih khan namte ai tat ai tat ai nam vai nam ai tat ai tat le a pa fale vialte rawl dangnak a tuah. A farnu a tlaihhremtu cu sacan ne can a pa nih a ṭih tuk hol ngam lo. David nih a tuhmi zun. Nihin chun ah thluachuah nan hmumi vialte hi pastor fa thluachuah hmumi vialte hi dinfel man. Evangelist fa misual hi ṭha te ṭuan lo man. Tikah cu lawng si lo cu. A pa nih a ṭih tuk le ai thlak ngam lo. Ralkap tampi ai ser, ka pa le ralkap vialte ka doh hna lai, ka te lai, Israel ka uk lai ti cu tu. A pa nih a ṭih tuk. A pa nupi pahra hna cu Absalom a fapa nih asala David pa Absalom nih ihkhun cungah a kaipi dih hna, ihpi hna. A pa nih a ṭih tuk holh ngam lo. Hling a tuh, hling a zun bak. David pi man hi Bawipa nih hrem in a hmu ko lo ma. Thla tuk tak in kanmah duh paoh in Pathian biak ngah lo hi. Hebrew chung kan hmuh kha. Kannih kan Pathian cu mi kang hmangmi mei a si caah ṭihnak le upatnak amah duh ning tein bia usih ti ah kannih pawl kan Pathian biak ning zo hmanh lungput ṭhat lo tuk bu mi huat nei bu tampi kan cawn lai, tampi kan cawn lai. Cucaah zeicahdah nang nih zeicahtiah nang nih cun hi thil hi a thli te na tuah sihmanhsehlaw kei nih cun chun ceu ah Israel mi hmai ka tuah lai. Ai thup kho lo e ti. Thil ṭhalo kan tuahmi hi na nupi nih thei lo. Pathian nih cun dah mei ceuhmi nak fiang deuh hmu kha. Na luat lai lo. David siangpahrang cu cu hnu ah a fapa a fanu nih a Bathsheba nih a hrinmi kha Bawipa nih a thahpiak kha ti ṭhiam kha tuk le. Asia David hi zei ruang dah Pathian nih David cu keimah duhning thinlung a pumi si ti ne. Nisri bak rawl a ul i a fa nunnak he amah sual a phuan ciammam i Pathian nih David cu sualnak fak tuk a tuah. Sihmanhsehlaw a ka nawl i sualnak dang a tuah ti lo ee. A tuah man cu a hmuh bak khi pinah Bawipa nih khuaruahhar thluachuah pek ṭhan. Kei zong hi ka rak tuhmi ka zunmi cu a tam khawh ning hi tuak hmanh. Ka tlanval no ka tiah kum 19 ka si lo ah nu he kan zaam. Ka lungfim hlan ah rak ka zampi. Kan nu le ka pa an mitthli khi rel cawk lo rak tla. Pem lo cang ahcun kan zammi nu chung ka mirum milian ngan an si ca fak tuk an tuah ca ka nu hi mithi ṭan. Eh fale ka pa nih ka fa aw na no tuk rih rak kir law. Zarkhat in a thong an ka thlak. An kan tuah ning ṭhan. Ka fanu Hasia mi nih ai dawh an ka ti piak dih. Worship a kan ruaitu si Pathian aw thei bak. Khawlei kai ka tiah ka khin a a dik lai pocket money ka kawl vilai ti elo ka fa va kal ko ka ti. Atu ava pa Michael nih khin a rak du tu ka rak helh peng rak helh peng ti ahcun ka pa nih a duh bal lai lo ti lo ko an zam ko. Ka nupi cu a ṭah ning cu hnemh khawh si lo kum khat chung ṭap. Pa nih ka liang hmanh tong bal lomi ka si. Zei ruang dah bantuk ka si ko? Oh, ka pa tuhmi le keimah tuhmi kan zun. Asinain nung hngak rih. Thluachuah Bawipa nih kan thlen piak ṭhan le hngak rih. Pathian fadawtnak cu Bawipa nih cei ko in fung kan tu nan ti. A phen ah thluachuah kan co ṭhan cu. Khakha eh tinak khin ṭah le hramnak si loin kan zia vialte rem tinak kan van hman tikah cun mi tampi nih co kho lomi thluachuah kan hmuh. Atu cu fate an nei fate zong kan kan tu te zong Eden Eden Park an sak le kan sak le kan ngaihchiatnak kan lungfahnak vialte kan hnemh dih. A fim fawn, ai dawh fawn. Capo hei sai ko seh pu pu a van ti ahcun ka cuai ding ka chelh bak lo. Zeitluk ka thabat zong ah hin zan tim zong ka tho ai. Kan nu ka timi cu ka dawt na hmu ko lo mu hi mitthli a luangmi kha atu cu thluachuah thlen dih cang. Ka fanu Hasia zong cu zei kan ti lai a hawile pawl minak pawl mirang pawl hi Pathian aw thei bak atu zong khi Bawipa thlarau eh vancungmi kan inn chungah ka pa ka hmuh rawl ul Pathian nih khuaruahhar in a umpi ka lawm ngai te kharuang kan ti kan tonmi thil vialte Pathian nih tuahmi si cu Kha khan innchungkhur karah pa bik rak i check, nu bik rak i check. Tuzan cu tuahsernak kong kan cawn lio si caah nazi zoh in ka zoh pah ko lai mu, tawi tein kan chim ko lai. Laitlang ah asal Malaysia thawng chimmi pa pakhat nih chimmi ka ngeihmi cu pakhat pa nih lo a tuah le ti a lo hi zong le van in ei ti a ei tuk caah a thinhang tuk i zong rap le varap a chiah ti a awh hna tikah thah ziar ko lo khin an kut a cik an ke a cik le thlah hna ti cu a fa hi kut bul cia ke bul cia bak an chuak ti keimah nih ka mit in ka hmuh ti cu tuk ti a nun ning hi aw Laitlang khuati pakhat pa mi ṭhawng mirum pa am le mi pa pakhat a vuak le a hnar bul lak na si cu a hnar bul tikah a fapa bak hnar bul cia na chuak Nai ah Malaysia kum thok ka tiah February le March ka va um i Khrihfabu puriat ah crusade ka tuah. Zofe Zophei Fellowship zong ka tuah ko kha. Cu kong cu ka chim tikah an khua pa pakhat nih a ka auh. Rawl hon a ka kawh. Saza pa, a fapa lawng si lo cu te ti. A fapa he a fa zong a hnar bul rih ti. A fa nolh zong a hnar bul rih ti. Pa bik tuahsernak a chia tukmi hi na zul lai. A vai vuan kho lo. Thil ṭha rel cawk lo na tuahmi na zul lai. Na duh paoh um hlah ca. Na nun vialte a ṭha lomi remh kong YouTube chungah tampi kan chim in chia ko kha. Tutan ah kan cawng man lai cawng man man lo. Cu ruangah khan tuahsernak hi a biapi taktak pianthar hnu ah na nupi cung na tuahsernak i check. Na va cung na tuahsernak, Khrihfabu cung na tuahsernak i check. Hika zawn ah Adoni Bezik cu biaceihtu ngan pakhat relnak paruk ah ka ṭhawng a ti siangpahrang 70 ca tlaih hna i an sialpi le an ke an kepi a cik dih hna. A tuahto hna ning a fak tuk sialpi cikcia le kutdong cikcian a cabuai tangah minung 70 cu rawl an dum tawn a ti. Judah le a nau a unau pa vei ah Simon kha a ṭhawnter hna i Adoni Bezik cu an tlaih. An tlaih tikah a kedong le a ke a kepi a sala a kutdong le a kepi vialte an cik dih. A van timi cu pasarihnak ah biaceihtu ngan pakhat relnak pasarihnak ah khan an sialpi hna le an kepi tan a simi siangpahrang 70 nih ka cabuai tangah rawl ṭil ṭawt an char tawn. Ka rak tuah bangin Bawipa nih a ka rehrulh ve cang. A hleikhun in hlan lio ramuk bawi fale pawl nan chiatsernak ngan bak. Zeiruangah minung kha fak tuk an rak tuah hna ca khi bantuk cu a vaivui kho lo cu. Zeitindah kan luat khawh lai ti kan hnulei kan chim cang rua ka ti. Tutan zong ah hin caan rem le kan tlawmpal kan chim ti lai. Cu ruangah cun nu le pa tuahsernak ṭhalo tukmi pawl kha chan thum chan li tiang dantat a tlolh lomi Pathian ka si. Kha hika zawn ah chimmi cu zeicahdah nannih nih Bawipa Bawipa wait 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 Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo ti. Ho nih? Jesuh nih. Matthai ngan pasarih relnak 21 ah Laimi vialte nih Bawipa Bawipa kan ti dih mi piangthar vialte nih vancung pennak thawngṭha chimmi ka si. Vancung pennak chung an lut dih lai tinak si lo tiah Matthai ngan pasarih relnak 21 ah kan cawnpiak. Laimi nih vialte kan ti vancung pennak chung kan lut ma lut hlah. A cheu cu a fate nan si lai, a cheu cu a nganpi si cu. Vancung pennak chung mi le ngan um mah kha cu kan cawng man lai maw cawng man lo. Sihmanhsehlaw ti vancung ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai. Khamhnak co ciami cu rel cawk lo kan si. Mi ngaithiam hna vailamtah cung nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna ti mi a ngaithiam cuahmah ṭah bu zong mi a ngaithiam i ngaihthiam nun neimi kha pennak chung ummi. I toidor law kai toidor bantuk in toidor ve u. Ka pa nawl ka ngai ngai ve a ngaimi dinfelnak tiva bantuk luanter u a tuah taktak mi pawl. Na va upat upat taktak mi na nupi nangmah nai daw bantuk daw a daw taktak mi pawl kha pennak chung ummi pawl. Vancung pennak chung na um le um lo cu ngaihthiam nun na nei cang, nai toidor cang, an huami zong na dawt cang, na ding fel tuk Bawipa nawl na ngai, pennak pekchanh nun na nei tuk, pennak chungah ka um cang ti thei lai. Pennak chung um rih lomi cu keimah eh rawl hmanh ah hin hawinak in ka ul si lo te takhat cun a van timi cu hmanh a pehmi cu cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kan chim i na min in khuaruahhar thil kan tuah hna i khuachia tampi kan ṭhawl hna i khuaruahhar thil tampi kan tuah hna an ti lai. Pathian min Jesuh min in chim. Jesuh min khuachia ṭhawl kan ṭhawl ma kei zong tam tuk ka ṭhawl ve. Miracle kan tuah ma tam tuk kan tuah ve. Khi ni a phak tikah nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo. Kal ko u ṭhat lonak a tuahtu kan ti hna lai timi zei? Piangthar evangelist Pathian mi hman pawl Jonah bantuk lungput ṭhalo. Mi huat nei mah pastor na rem lo bantuk hei ti bantuk mu. Pathian nih hman ngai ko ṭung i ai phorhlawmi, ngaihthiam nun nei lomi, ai toidor lomi, a dingfel lomi pawl kha pennak chungah nan si kho rih lo, nan ṭhalo tuk. Khuachia ṭhawl khawhnak power nei ko nain Khrihfabu damter lo tu. Pakhat pa cu India ram cawng chuak si. Mi chung i khuachia chuak khawh bak an Khrihfabu an celh lo. An pastor te le upa nih an inn te an va len le zei kan ti hnga pulpit cung ai tin hong kan ṭhuat ti hlah ti an va nawl. Ṭhuat bak nan hau ti cu. Khrihfabu damter tu cu buaiter dih. an inn chung te ah a hawipa nih a kau le sa chum a lu ahcun theih ko la ti si. Ka va kal le keimah a ti nak nih a cerh bak rak cerh cu. Ka va kal le kei nih ka timi cu vei mu ka nau atu ning te na kal ahcun na nupi nih an celh te lai lo. A kong ka thei bal lo cu na fa zong a si dih lai. Inn bil hmanh nan pe kho lai lo hi. Cu pinah nan Khrihfabu ah Khrihfabu damtertu si loin hrawkhraltu na si lai. Ani cu healing power nei a duh tuk ca TB zo TB Joshua tiang a va ton healing power nei cu. Asinain ei pem lo tuk. Kan van i ton hnun kha kan pa vanram uk phungchim na va ngai lai mu ka ti. A fim ve. Amah nih a ka chimmi cu zeihmanh kan rel lo a rak ka ti cu kha khan. Ka kal bak in keimah phungchim a ngai le cu hnu ah kan pa vanram phungchim ngai. An pulpit a va kai a va nawl e kai palh dih. Ngun chum le kan pa vanram phungchim ngai. Cu lo cun mi piangthar pawl kan i rawk dih cang lai. A fanu hmanh a straight tuk caah siang an va lak cu. A nupi zong nih a celh ti lo cu. Kei nih ka timi cu khual tlawng rih hlah mu nun rak cawng rih. Toidor ngeih siam lungsau. A caan zat tik Bawipa nih hman te lai ka ti. Kha bantuk Pathian nih hman tuk ko ṭung i Baptist pawl hna soisel ti bantuk pawl mu. Hakha Bible siangnak khuacha siang hei ti rong rang ka mu. Hakha pastor vialte hna rul fale an si an bia ngai lo. Hei ti rong rang evangelist kha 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 soisel salom pem rih lo. Vancung pennak kan pem lo caah pei pastor evangelist tampi kan kal khawh rih lo Laitlang ah. Kan nih pawl hna Laitlang ah pulpit kan dir kho lo cu. Ti ruangah Bible kan cawng lo. Asinain aw kan chung ummi hi ti cawnnak nih a phak khawh lomi toidor nun, ngaihthiam nun, nupi le dawt thiam nun, khuacha ṭhawl khawhnak power, healing te hna kan nei cu aw. He a kan daw lomi dawt te hna kan nei cu. Cawnnak nih a ti kho lo cu. Asinain evangelist pawl kan i palhmi a tam tuk tikah kan pale nih an kan rem ve lo cu. Living church cawlcangh ning balpri hna kan cawlcangh tikah cun kha a ngah ve ti lo cu aw. Rul bantuk va fim lo ṭhuro bantuk nan nan nem u timi kan kal dih tikah cun kan kal kho lo. Hika ram thumnak tu cu fimnak ram si. Bukip zong kan i cawh caah khan ai ning deuh mu. Laitlang kong ka chim bia si cu. Kha ca khan ka pa ka pa timi paoh vancung pennak chung nan lut dih lai lo ti. Tuak hmanh na piang thar ko na na nun hi na fa nih cawn ding um lo kha. Na chung chuak na fa bak nih ka pa nun kai cawn ve tuah lai, ka nun nun kai cawn lai ti ding um lo kha. Ti ruangah vancung pennak na pem lo ca. Kei hi Bawipa zaangfahnak thawngin Billy Graham nih van innchung vanram timi cu kan innchung va zoh ti. Kei zong ka ti khawh ve cu. Kan innchung ah khin nan hmuh lai e. Ka thluachuah nan hmuh lai, ka fale nan hmuh lai. Vanram bantuk si ve ka ti. Zeicahdah nan nih nih Bawipa Bawipa tiah nan ka ti len ko, kan chimmi hna nan tuah ṭung lo e. Maw Pathian dawtmi ZBC Khrihfabu vialte Bawipa Bawipa nan ka ti lengmang ko. Pastor in zarhpini chiarte kan cawnpiak hna, revival crusade in kan cawnpiak hna, Bible in kan cawnpiak hna, nan tuah ṭung lo, nan zul ṭung lo, nan rel sawsawh, nan ngaih sawsawh. Kan pa le pastor hi vialte mifim thiam kan nei hna le zarhpini chiarte ding cawnpiak mi hna khi i nunpi lo kha a zere. Thluachuah nan ru cawk hnga ṭung hnga lo. Nan khua i revival crusade nan tumi kan inn ka van ngei lengmang khua ka tlawnnak ram kip ka van ngei tawn cu. Kha vialte kha i nunpi lo kha kha khe. Nan ru cawk la lo hi te. Jesuh nih Luke a ngan paruk a me 46 ah zeicahdah Bawipa Bawipa nan ka ti len ko. Nan fale thluachuah hmuhnak ding ah nan innchungkhar khar ah lei thluachuah van thluachuah hmuhnak ding ah kan cawnpiakmi hna kan chimmi hna nan tuah ṭung lo ee. Ka sinah ra i ka bia ngaimi a ngai a zulmi zeidah law kan hmuhsak hna lai ti. Chim duhmi cu ka cawnpiaknak a thei a tuah taktak tu hna ti. Mi ngaithiam hna lo a ngaithiammi toidor toidormi dinnak tiva bantuk luantermi Pathian duhnak kawl law nanmah duhnak kawl lengmang rih hlah u law Pathian duhnak kawl bet ṭhalo chim lo hmur ul rawl ul nun ul tuah u law nan fale pianthar ter kei ka ca cun e mithlawm mithnawm laknak an fawi deuh e tangka nan herhmi vialte hi keimah sin a rumnak ziah Bible a rel cawk lo pe ṭil cu hi America ram i vanram bantuk hman ding a simi kan thi lai e ti sang kan lo cang keimah nih America nih ke tang ka chiah cang hi vulei pi ke tang a fa tuk ka ca hmailei ah lungre theih phunphai ka nei lo ka fale khi an ṭha te ka rian zong si lo kei rian cu a ka rian ṭuan a ka fial tu a duh ning te ṭuan a nawl ngai ding fel bia khat kong zongah cira si ka zongah cucaah ka sinah ra i ka cawnpiaknak ngai a tuahmi cu lungcung khur comi bantuk kan si ti lungcung khur co zei mi ngaihthiam lungcung khur co fak mi ngaihthiam nun te hna cu kan chim ti lai maw eh fawi tung lo a ngei fawi tuk a chim fawi tuk I nunpi a har cemmi si cu. Ka nupi le ka fale ṭap lak an ṭhut ban ah let lo tein ka um peng cu. Ka um lo ka ri general meeting te ceilak ah ka ṭhuami pawl kha an i chim sual cang ṭung zeitik hmanh nom an nei ti lo cu kha. A thei ṭhiam ṭhiam la ti ka thei an ka hmuh tikah tong ti ṭih ding ka ṭih cang cu. Kan ni ni le an kan ceih ti kan theih tikah nan dam maw Bawipa nih thluachuah in pe na an in te kan va leng khawh na thluachuah kan hal piak na. Nang nai thoi na ṭhut ve cu kha zei na lo cikcek cang ko la cu. Lungcung khur caw. Toidor rawl ul Bible cer rel di khata mini 45 tal Pathian ca caan pek peng lungcung khur caw. Lungcung ah kan tlam val lio mi Mizoram ka le lungcung khur kan caw. Khi thirfung kan bunmi cu thlipi zong ne fen kho lo kha. Ka cawnpiaknak ṭha te a ngai i a zul a tuah bak mi cu ti lungcung khur caw mi tuk. Innchung khur kar chungkar pumnak zan chiar te tuah lungcung khur caw. Fale khubil thlacam ti lungcung khur caw. A kan daw lo tu dawt bia ṭhalo chim lo lungput chiar di lungcung khur caw. Thli a hrang ti lian zeihmanh i fen kho lo ti kha. Nan innchung kar ah hin mu kan cawng te men ko lai. Kan nih chung ka zong vancungmi nih a kan umpi. Pathian mi hman deuh paoh kan innchung hong hong mi nih an hmuh. Ka fanu Hasiam zong nih a hmuh lengmang. Ka pa kan van ṭha tuk e vancungmi nih a kan umpi e. Oh khual ka tlawnnak zongah vancungmi nih an ka ven zungzal nan thei lo maw? Keimah lawng phung ka chim bal ṭung lo ka ti cu. Lungcung khur kan cawh peng ca. Sihmanhsehlaw ti ka cawnpiaknak a thei ko nain a zul ṭung lomi cu these cung inn sa bantuk ka si ti cu. Pulpit cungah necktie he sute dawh ngai bia ṭha vialte lim. Ihkhun cung i dawh nai sai lo. Hi pulpit nak hin aw kan nupi le kan fale mai do pulpit a ser hmasa thau cu na thei lo maw? Kan rak thei cio lo cu hlan ah cu kan nai pawl zong hi. Pulpit a biapi cem ah kan ni mam kan meeting tuahnak te nakin pulpit ah hmasa hmasa thau cu kan motor nak te nakin kan cabuai cu ah khin sal sinak a thim hau cu cu ka khi pulpit ah ser hmasa cu no pulpit na hmang cawk lai lo a dih kho lo kan mah pawl hi. A hlan ah cun pulpit hna thong thong Pathian mi man pak kan si tikah caan hmanh ah kan fial pa lo tik kan ngaihchia pa cu aw kan rak pem hlan ah aw a hnu ah cun ei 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 pastor nih hmang ko hna seh kan ni biapi lo kan ni cu Bawipa Jesuh pulpit cung caan hmanh hua ṭung lo kan nupi le kan fale kan tap khuri pulpit ah ser hmasat hau ka van pem hnu ah cun azele ka ca pulpit hi a dih kho lo ka hmang cawk lo re ram kip ah khan Vei aw, vancung pennak cu khuaruahhar si cu. Mi ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat. Nupi le fale sersiam si lo kanmah sersiam hmasat. Pastor te ṭhat hmasat si lo kanmah ṭhat hmasat. Khrihfabu ṭha kawl si lo kanmah ṭhat. Kanmah kan ṭhat ahcun khoika paoh thluachuah kan hmu peng ko cu. Ngaihthiam nun na nei lo i nangmah ṭhat lo bak dawh si nangmah kel lo dawh si cu. Na lungput naa tlang sanmi ti nai na zun bak lai na cei te ko la cu. Na cei te la ti ka hmang tuk le ti a ka lem pa cang nan ka ngaihthiam pa la mu. Australia member thongkhat an si ve. Zapa hrang te bu ka tuah le Pathian nih rian a tuan tuk ve le ti. Civu lo e sia chu maw. Ai pum bal lo mi zong chuak dih ka khuaruahhar tuk e ti. A ti mi cu Bible celel huam lo nan fale nih rel ve lo nan cei lai na van ti cu ka lau tuk ti cu. Ka ṭih bak ti cu. Ka kal hnu pi tiang kan ngai peng e. Kan i kan i do khawh ning hi. Atu khi a upat le ti Pathian a sang fa ning cu a member i fa zoh zoh hna le ti. Thlacam a ṭhawn ning rawl ṭhawn ning hi a rawl pi amah kong ka van chim mu. Ka na cei la ka timi amah nih khan na cei la van ti ka lau tuk ka ṭih lamang timi kha. Saza zam mang te bu ka tuah hoi le. Nan cei la ka van tian ti na ka mang tuk cu caan ah cun aw. Sa pa kap nih khan sa chum nih alu van le kha van ti a tang leng kai lu mui tu um ka ti ve ti. Piangthar pawl hi pulpit cung lawng ai dawh i nupi le hmai ai dawh lomi ngaihthiam nan nei lo. Ka pa na nun ai dawh tuk e, na hmurka thei tlai, na kutke thei tlai, na lungput thei tlai kan co tuk e ti ti ding kan um lo. Ahohmanh a thiam cen kan chuak lo. Kan cawn bak mi ngeih nuam ah kan chim lo kan chim lo hi. Inn chung khuakar ah tuzan bak i tuah colh. Nupi le cungah tuah colh, fale cungah tuah colh. Tuah lo pinum ca zero na co te la. Rak kalpi lengmang la kum khat kum hnih kum thum lo tikah cun as the land na tap te la. Pa le hna Bible cel huam lomi kan hei tam khawh ning khi ah. Ṭahpi phu. Tuchun ni ah na duhmi paoh na tuah khawh ko. American cun ti Bible le Jesuh Khrih reih le law vialte hi kaltak in Pathian serchommi reih freedom kan upat deuh. Tuchun na nu paoh na tuah khawh. Pathian biaceihnak na cung phak tikah cun reih le freedom hi umnak hmanh na thei lai lo rak thei. Nu zong nih this is America ti hlah, pa zong nih ti hlah. Zum lo tu rian hi cawng ve hlah, fale zong nih na cei ti la. Thil ṭhalo tuah cu lungki va chim na ke fak la cu. Ka bantuk si cu. Cu ca ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Galatia ngan paruk a me pakua. Na nupi cungah ṭhatnak na tuah khawh lo cu ṭhatlonak tuah hlah. Na va cungah ṭhatnak biathlum na tuah khawh lo cun na ca zongah ṭha lomi va le ca ṭha lomi tuah hlah. Galati ngan paruk me pakua. Na nupi cungah Khrihfabu ah na va cungah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Ah, zeiti? Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha phan ve ko la. Na va, na nupi ai lawmhnak ding bia lawng chim. Santlaihnak a nei lomi tuah hlah. Upa pipi nih Satan ai lawmhnak ding tuah ti si lo cu. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah i zuam sih ti. Na nupi cungah ṭhatnak na tuah tikah Pathian cungah ka tuah timi lungput na nei lai. Zeiruangah? Pathian na muai kho lo, na tawng kho lo. Kan dawt tuk ti zong na tong khawh ṭung lo. Cu ruangah cun a tangle Bible ca lai tu kan cawn men lai lo cah khan tahchunhnak ah na pastor cungah thil na tuah Pathian cungah ka tuah. Evangelist pakhat tangka fangkhat na pek Pathian ka pek. Rawlhrawn na kawh Pathian ka kawh. Na fa khan na muai Jesuh min in a cungah tuah. Na nupi cung na tuahmi Pathian cungah ka tuah timi lungput nei. Ek in i hnawm pakhat te na chermi zong ka Pathian ca ka tuah. Khakha tuzan ah focus chim ka duhmi si. Asinain kan chim man lai lo. Caan kha upa tho ca mu. Hika na chimmi cu kan hma sertu cu Pathian a si ti. Hi na khaw sertu Pathian a si. Salm fung 94 relnak pakua. Zeitindah hna sertu nih cun thei lo um lai? Na sining vialte an sertu Pathian nih thei lo um kho lo ti. Piangthar lawng a za maw za hlah za hlah. Kan mit a sertu cu Pathian a si. Zeitindah mit a sertu nih cun hmu loin a um khawh lai? An hmuh dih hna e ti. Li chim dup a um nga lo ti. Thil ṭhalo kan tuahmi vialte kha a hmuh dih e ti. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha kan tuah khawh nakhnga kan tuah kan tuah thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bangin bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si ti. Efesa ngan pahnih relnak pahra. Zumtu pawl hi duh paoh um dingah Pathian nih a kan tlanh lo Jesuh in. Thil ṭha tuah dingah nupi le cungah va le cungah innchungkhar Khrihfabu miphun ah thil ṭha lawnglawng tuah dingah ser ṭhanmi kan si ti. Rak i check. Na lungput nih Bawipa lawmhter maw? Na tuahsernak nih Bawipa lawmhter maw? Kan cawn te lai. Hi ka hin toidor nun an um cang i ngaihthiam nun um cang, dinfel um cang i a nawl ngaih nun pekchanh um cang ahcun Pathian duhnak tuahnak na duhnak kan bik si ahcun hi ka hin thluachuah luang te lai. Hi kan keimah ti tlang a san ahcun a theipar cu mitthli. Hi kan thil ṭha lawng te a lu i thil ṭha lo na chuahter i thil ṭha lawng te na luhter tikah hi kan thluachuah pi luang te lai. Tinung a luang te lai. Kei nih ka timi cu ka chungin thluachuah luang e. Ka kut in thluachuah luang, ka aw in thluachuah luang ka ti. Thil ṭhalo hi ka chung nih a hua tuk ka ti cu. Phorhlaw zong a celh lo, bia ṭhalo sim zong celh lo. Rawl ei hmanh ah a thiang lomi ka duh lomi ka si. Kha cu van kal tak rih si. Hi kan a chimmi cu na pennak cu rung tlung ko seh ti. Vancung ah pennak tlungmi kha vawlei rung tlung ko seh ti. Vancung ah na duhnak an tuah bantukin vawlei na duhnak tuah si ve ko seh ti. Mathai ngan pruk relnak parha. Vancung ah Pathian nak pennak a tlungmi kha vawlei tlung ve ko seh ti. Vancungmi vialte an duh paoh an nung lo. Pathian duhnak an tuah dih. Vawlei na duhnak tuah si ve ko seh. Khamnak co tiang lawng Pathian hman tiang lawng si lo vancung pennak a pemmi hi i uah zong kan i uah ngam lo cu. Pathian duhnak tuah lawnglawng hi kan ruah khawhmi si. A dang hi kan ruah khawhmi si lo. Vawlei kan um thai lai lo, kan pa sinah kan lawi ti lai ti kan theih cu. Cu ruangah cun Hika a chimmi cu Pathian duhnak tuah kha nan duhnak bik a chiami cu lunglawm in nan va si dah Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti. Mathai ngan panga hme paruk a Bawipa nih kan ca. Pathian duhnak tuah kei zong ka duhnak ngan bik a si ve. American ah kum 20 le kum thum reng lo ka um hnu lawng inn te ka nei. Cu hlan vialte cu sal sinak kai ti. A hrut an ka ti. A fale zong an cuza cang inn an hlang zungzal. Motor zong nih thleng bal lo kan an kan ti. Motor kan i thleng bal lo cu kan nih cu. Ka motor kum hlei kua te hna ka mongh cu. A hrut mi an kan rel. Kan i tinhmi zeidah a si? Kan miphun ai rawkmi vialte remh dih. Nu le va nupi dawt thiam lo tukmi thiamter. Va le upat thiam lomi thiamter. Fale khuaawng tong lomi tonter. Khrihfabu a buai tukmi remh dih. Miphun vialte a remhtu si kan duh. Cucu Bawipa nih tuah khawh. Fale caah tuanbia ṭha ṭial kan duh. Ka pa nih a tuanbia ṭial ṭhatmi a ṭhat lo tuk caah keimah nih ka pa caah tuanbia ṭial ka duh. Va nupi le ca thinnemtu si ka duh. Kan Khrihfabu keimah kum ruang hrim ah kan Khrihfabu hi thluachuah co bak seh, min nei bak seh, kai tinh bak a si kho maw? Hote Khrihfabu, Chin Baptist Mission Church, na pastor ho, Siadu kam Siama Sui Liang Aaron, khi hna bu te khi si ve. Zeitindah Khrihfabu pakhat nih evangelist minthang panga nan chuah khawh? Eh, rawl kan ulnak kong te nak chim ve na cu. Kha ca khan Pathian duhnak tuah kha na duhnak ngan bik si tiang in Pathian na kawl ahcun maw Pathian thluachuah rak kan pe hal hau lo hi. Pathian nih nan duhnak tlinter la. Kei zong kum 20 le kum thum ka um reng lo hnu ah inn te ka van nei ve. Inn ṭha rak kan pe nawl hau lo. Ka inn pa pawl hi India ka la te ṭhe mirum bak. Ka inn pawng hrawng khi i zeitin ting si min tang um lo. Kan van i ṭhial tikah kan cawknak kong van chim ahcun sau deuh lai. Fawi tein kan cawk i rian zong na ṭuan ṭung lo ho min in dah na cawk an ti cu zia inn cawk cu mah min cawk lo ho tiah ka cawk lai ti ve cu. Pathian ca fawi tuk dakaw. Lung na thei lo tein kan cawk i kan inn pa hi India kala mirum sinak a piang thar taktak. Zan chiar an fale thlacam ṭi. Ka fale he sianginn khalat mei si le an van i tong e inn pa kan si cang. Ka pa cu nan hmu lai lo khual tlawng pengmi si. Ka va tlun tikah an inn te keimah nan inn papa ka si ti. A muai hin ka muai le ti nangmah bantuk inn pa neih hi kan i lawm tuk e. Keimah ngun chum san tlai lo pa an ku ti an ka kun an kun hnawh cang. Pathian kei nih zei ka ti ve hi ka keimah ka um ruang ka sang thluachuah tlung cang lai. Pathian fadawt ka si. Hi ka inn ka van i ṭhial bak in hi ka sang vialte ca in thla kan campiak dih cang. Ka kut ah thluachuam ko thluachuam. Kan inn kan inn kan inn luh te ah khan kan kan u le pawl nih zei an ti? Nanmah chung zoh ah hin Pathian um ko ti lang. Khrihfabu zong a phungchim thi awk na ṭha ti lo. Na fale kan zoh hna, nan inn lo, nan innpa kan zoh. Nan sining kan zoh tikah hin Pathian um ko timi hi nanmah chung zoh ah lang. Cucu kan halmi si lo cu. Kum 20 le kum thian sushi dawr tuah expert bak si cu. Tangka tam taktak a rak tawngmi si ve cu. Zarkhat lawng ah thong hlei li thong 20 le thong li ka lah kha. Ka motor te hna kanmah chan lio khan ti 2004 hrawng ah khan ka motor te hna khi zi si thong 60 man te hna kai cawk cu. Cu vialte hlawt in Pathian rian ṭuan timi fawi lo cu. Maw? Homin la khan kan pek ṭung lo. Hika hi pastor ka hawipa Thawng Lian nupi nih khin na min hi Abraham ah thlen ding si ti ziah ka ti le. Motor sen te na van i mong i Indiana na van hon ka lung a rawk ka ngaihchiat ning hi. Hi cawnnak nei lo pa. DC khua i nupi le zong rian ṭuan lo fale ngakchiat tuk rih. Ka khuaruahhar tuk ee. Tuchun ni ah inn hmanh na um kho le na nupi na fale tlawn na tlawn na na min hi Abraham ah thlen ding si ti. Pastor Ceu Tum nih ti ve mi cu sia chu maw? DC khua i na nupi le na fale na chuah tak hna i hohmanh nih bill pek zong bawmh lo bak i DC ki tuk living standard living sa sa mi hi rim hi na zumhnak kha nei khawh lai. Oh si. Fa na neih lo cun phundang cu ka fale chan tete atu cu ke ngan sang cu. Hi kong tette ka khan ahcun khuaruahhar ka dawh si. Bawipa nih nam tong ta ka tat lio hin ti ek in tissue te khi cawknak ka nei lo caan tam tuk. Inn bill na pek lo cun inn kan i chuah la ti inn ka chuah caan um cu. Zoom tu caan mi kan rak phit lo. Hi bantuk kan si khawhnak ca ding hin ti fawi te lakin kan si lo cu. Bible voi tam tuk kan chuah ta cu. Rawl kan ul tuk nak khan kan keng hi thisen ti hna luang cu. Zakpat hna kan i kholo cu. Kan ni chel cu rawl ulmi zong lo cu. Kan bawh bu hna kan it cu. Zarh khat ni thum in dakaw kum khat. Tu zarh ni thum hmai zarh ni thum kum khat. Khrihfa pa te hna in ka thimi ka duh lo ruangah zei ka ti lai ni sarih te hna rawl kul ta Pathian aw thei hnu lawng ka ṭuan. Kha hnu ah khan Lai mipi caah van kan hmanmi te kan si. Chungkhar ai rawkmi remh. Nu le va kan i ṭhen bak la an ti kan va kal ni ṭhen lo. Kan pa nih nungak nei sa pa ka ngaithiam kho bal la lo. An ka ṭah hnawh. Ka ra lai ka ra lai khi ni nan khua ka phan lai kha nan bu ah ka va kal an i ṭhen. Ai rawkmi vialte ram tu kan hman Bawipa nih kan zaangfah. Atu cu caan ka upat hauh caah kan van ngol lai i.